juicy, flavors at bite right. Comforts lunch and meat, deliciousness squared. Si Mami baka pray muna si Pastor Lord. Eh, Tuloy nag-every time si Aldrin. Ay, brownies. Ay, brownies na. Quiet, pray muna. Ano muna? Pila kayo, Ready? pila. Ilang sandok? Tatlo ha? Tatlo. Magbilang kayo. Okay. Ready? Wala pa. Muna. Game. Sige. Unang sandok. One, Yan. Isa. Ah, Sabay, yun na. two. Dalawang sandok. Sige. Wala, saka. Sandok. Ayan. Go. Pera. Ayun. Dalawa. May pera. Pangatlo. Ay, galing ah. Sapa. Sapa yun ah. Isa. Oh, yan. Sandok. Ayup. Sapa. Last na. Sapa. Ayan, sige. Isa na lang. Oh, yun. Hop. Wala pa. Wala pa. Last na. Isa na lang, Ikay. Isa na lang. Ano ganyan? Ayan. Ayan, baba mo ganun. Sige. Ayun. Sige. Pero mahaba na isang gabi. Ayan. Sige. Sige. Ayan, sige. Sila lang. Saba. Sana lang, sige, last na. Sila lang. Sige, pahalo. Sige, halo ka muna. Ano mo? Ayan, sige. Ayan. Ayan. Sige. Haluin. Oy, baka umiyak si Yuna. Okay na, pagod ka na. Okay na. Ayan. Mag-water ka na, daman. Ready? Pia. Dalihan mo. Tingnan natin kung ano kukunin ni Pia. Pia. Ready? Get set, go! Ayun. Ano po dami? Ay! O, siya pa. Pangalawa. O, yan. Ayun. Counter dyan. May counter dyan. Pangatlo. Galing ni Pia. Ayun. Sayang, nahulog. Ay. Okay. Go. Go. Kuha ka. Wah. Oh. Wala. Isa pa. One. Wag Ayan, ka. ready? Oh, saan ko mabuti? Ayusin mo. Ayusin mo yung halo. Walang tingin ha. Walang tingin yan. Sandok. Sige, kuha. Kuha, bilis. Lagay mo. Ano? Nakuha ba? Yan. Isa pa. Two. Tuna. Two. Tipid mo naman. Ay. Tatlo na. Sige, isa pa. Sa baba. Tao na. Legit, go! Sige. Tandok. Tandok. Sige. Tandok pa. Ayan. Ayan. Ako, dami. Ay, dali na, galing. Siapa? Ayan. Siapa? Bilis nyo. Siapa? Hina. Yuna, galing Yuna. Daliman mo. Ayan. Ito na. Ayun. Konti pa. Yan. Dalawang kamay mo na. Ayan. Pinrasyon eh. Ayan. Dalawang kamay. Sige. Sige. Lagay mo. Lagay mo doon. Ayun.
100 na yun. Binalik mo pa eh. Ayan. Lagyan mo. Ayun. Sige, sama. Oh, 1, 2, sige. Oh, sige. Sige ba? Papepe. Yan na. Ayun. Very good. Sama pa. Yan. Isa pa. Sige. Yan na, bahala siya kung ano gusto niya. Ay! Sige. Ayun, 50 pesos. Ayaw. Lagay mo na. Ayun. 1, 2, Go. go. Sige. Ay! Plato. Sige, okay lang. Dito lang. Plano. Go. Sige. Ayan. Ayun. Lagay. Ayan. Sige. Yan! Ayun, may kongkong pa. Ayun. Get the money. Ayan. The money. Get the money. Kunin mo. Sige. Kunin mo. Ayan. Hihirapan nyo nga naman eh. May bitang ka ano? Iba yung yung putya, baliktad eh. Ayan. Sige. Another one. Sige. Another one. Sige. Ayan. Sige. Ayan. 1, 2. Yan! Sige. Ay, iris na dyan. 1, 2. Sige, kunin mo. Sige na ako. Yan. Sige na. Go. Damihan mo. Sige, damihan mo. Yan, sige. Sige, go. Last time. Sige, yeah. Color pink, green, blue, Wala nang blue. Wala namang blue eh. red, Kung ano na yun, nandyan. yellow, pink, blue, green, pink, violet, green, violet, Galing ah. green, violet, green. Si Joy. One si Joy. Best of 3. Nanalo ah. Ready? Ready? Green, pink, yellow, Ano isa violet, pa ba? blue. Akala ko. Ay, dapat. Green, green. Galing All ah. one. Kailangan tatouch siya. Ready? Violet, green, two. Nakakalimutan. Last na si Joy. Sino to? Sino ka to? Si Joy. Ito na si Joy. Ah. Ready? Pink, Talaga dito, Joy. pink, green, pink, purple, yellow, purple, all two. Magkakaalam na. Ready? Tapos si Jared at si Mac. Color. Challenge the winner. Yellow, purple, yellow, green, purple, green, yellow, pink, green, green, Bilis ako ah. pink. Ay, ano? Sino si ate? Sige, nahuli siya. Sige, ulitin na lang. Green, pink. Ah! Si ate. The winner is Melissa. Pink, green, yellow, pink, green.
Kailangan mabilis. Kasi sunod pa tumabagal. Out na. Oh, ready? Pink. Green. Pink. Green. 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 Pink. Purple. Ah! One, si Jaren. Oh, ready? Purple. Purple. Violet. Violet. Purple. Pink. Green. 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 Violet. Green. Violet. Green. Pink. Yellow. Purple. Green. Pink. Purple. Green. Green. Purple. Ano? Purple. Violet. Pink. Yellow. Ano? 2 na si Jared. 2-0? Oh, 2-0. 2-0. Ready? Hinalaman ako. Ready? Ganyan. Pink. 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 Green. Green. Yellow. Yellow. Color. Green. Pink. Green. Pink. Yellow. Pink. Purple. Green. Green. Pink. Pink. Green. Pink. Green. Yellow. Yellow. Pink. Ayan. Green. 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 Pink. Ah, galing ah. Purple. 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 Ano ba ka Green. Pink. nag-training Yellow. ata? Yellow. Ano? Ano? Yellow. Pink. Green. Yellow. Yellow. Ayun. Ah. Happy New Go! Go. Happy New Year! Nanay, sumali ka! Ayan. Oh, Happy New Year! Yan, iwan mo. Happy New Year. Matagal. Hindi, tayo mo lang. Kinaus ka no? Yung pag-asa. Ala, ala. Jay, Ah, kaya naman ikaw. Ah, mami. Babay na. Ay, ikaw na, mami, tayo na. Ate, sandaan yan. Oo, happy New Year. Lahat kami. Breaking. Go! Happy New Year. Ay, Happy New Year! Ganda sa lungs yan. Sabi na dapat. Ay, ilan? Nine! Ang galing naman ni Mac! Wala! Ayoko na! Wala! Meron. Papakapi ko na! Papakapi ko na! Ah. Ano yan? Hindi pa umabot. 1, 2, 3, go! Tingnan namin yung mga Stress ka naman.
So, amo itong mga sabaan kayo. Kanina pa na. Happy New Year sa inyong tanan. Año nuevo. Tapos na. Que ahora no. So, amo itong mga sabaan kayo. Kanina pa na. Happy New Year sa inyong tanan. Nag-request pa talaga si Mama. Sabi niya, si Mac na lang yan mag-ihaw kasi wala itong sunog.